3rd November ni salono CPIM ni sikla bodol DYFI songchajakmani phil bisi 44 pungkha. Bisi brumni haino taklai bisiobo Chhatro Yubo Bhabono songchamani salo palaijakha. Panda chengsana swkang bodolni bana tisajakha, logio tongbaikha DYFI ni tangphang song. Je jorabo lukurokni gana tongnai nangkukmani thaio thangwi chubanai chobani thwngkhola ongkhornai hini sakha DYFI ni achukphang Polash Bhowmik. DYFI ni tangphang Nobadol Bonikno khobwi kubuni rokbo tongbaikha. Songchamani salno palai thwi rimani pandano karibo kubuni pandarok songchanani uansukmung naharjakha hinibo sakha. 3রা নভেম্বর ভারতের গণতান্ত্রিক যুব ফেডারেশনের 44তম প্রতিষ্ঠা দিবস। ডিওয়াইএফআই ত্রিপুরা রাজ্য কমিটির উদ্যোগে এই 44তম প্রতিষ্ঠা দিবসকে কেন্দ্র করে গত 1 তারিখ থেকে আগামী 5ই নভেম্বর পর্যন্ত 5 দিন ব্যাপী আমরা রাজ্য জুড়ে নানান ধরনের কর্মসূচি গ্রহণ করেছি। এই কর্মসূচিরই অঙ্গ হিসাবে রক্তদান শিবির, আলোচনা সভা, নানান ধরনের সামাজিক কাজ, মিছিল, জমায়েত ইত্যাদি সংগঠিত করা হচ্ছে। ডিওয়াইএফআইয়ের এই যে চার দশক আমরা অতিক্রম করেছি, এই চার দশককে আমরা সংগঠন চিহ্নিত করেছি লড়াই, সংগ্রাম এবং আত্মত্যাগের চার দশক। Bureau Report, Tripura News 8.